¿Sabías que este rifle no es un francotirador clásico, aunque lo parezca? Este es el Dragunov SVD, uno de los rifles más icónicos creados por la Unión Soviética. Fue introducido en 1963 y diseñado por Yevgeny Dragunov para apoyar a la infantería. Dispara munición 7,62 x 54 mm. Es semiautomático y usa cargadores de 10 balas. No es un sniper puro, es un rifle de tirador designado, con alcance efectivo de hasta 800 metros. Suele llevar la mira PSO-1, famosa por su retícula iluminada y su rango estimado. Si te gusta el contenido de armas históricas y militares, sígueme y apoya el canal para más shorts como este.